Rumah Panjai Kitai. Iya nyadi ka terubah tu aku meri tabi meri basa baka selama meh ngagai semua bala kita ke udah jenuh duduk entap ba ruai rumah panjai kitai tu ka ninga ka tampung cherita imang ba tusun ti ka 12. Nya alai ka sekali tu nya amat tembu iya lagi enda iya nya aku mula kita baka ka dulu nyin tadi. Dulu nyin tadi pan ukai mega aku ngemula ka kita asai asai ka baka gaya nya. Ka abis tang meh enda lah rumban aku baka kitai ke niki bukit meh nya tadi au ka ngerumban datai da tuchong ku jaku. Tang enda ga datai nya alai ngai ngai pengetu ga kitai nganti ka belelak dulu nih ku nya ku gaya iya. Uhh nya alai ka sekali tu nya aku mindah ngagai tusun ka penudi bendar nya tusun ti ke 12 tu didinga ka kita. Sekali tu nya sepuluh hari bulan tujuh taun uhh 2021. Ya udah nyambut ari pengada diri empu pansut ke dunya kena tujuh hari bulan tu tadi asai ke bisi berasai lantang ga tudah anak ti tu arap ka utai tu mih tadi lalu mai pengelantang pengerai ke manah meh ngagai diri empu lalu pia mega ngagai semua bala kita. Okey leka jaku nya kitai lalu berengkah enggau tusun ke 12 tu iya ka penudi endar cherita imang. Ba tusun ke 11 yen tadi kitai udah ninga ka anak imang tu ke benama Kayong dah. Iya nya nyu bejalai sebelah menua ngulu Batang Rajang kian. Ka nuju ngagai Batang Makam kian ku iya. Tang uhh bedau sempat iya datai dian iya nya tadi nyau nama nya tetemu ke tiga iku indu. Indu nya da peda iya bajik neh ari indu nya dah. Tang siku iya ke min agi nya ka balat ne ngayan ati iya. Manah endar nya da peda iya. Nyadi terubah iya tadi iya ke niki ngagai rumah indu tiga iku nya nadai niat bukai enda sigi ka munuh sida tiga nya. Laban iya nya pedis ati ringat nyu jempuk kena tanjah ai sida ke indu tadi bebasu ke utai ba rumah sida iya atas nyin. Iya nya tadi tak duduk da baruh rumah orang nya kati ku iya enda kena tanjah orang ni orang nemu iya da dugau da baruh dia nih. Tang da nya tadi iya nya pedis mati lalu niki iya ke atas nengah tangga datai dik nya nyeling indu tiga iku nya. Tak nyo nya di ati iya nyo lembut nyo ngkalik ati iya meda indu tiga iku nya tadi. Nya alai tuju iya ke ka munuh indu tiga iku nya nyo nadai agi nyo alah jamah meda pemajik indu tiga iku nya tadi tu eh. Tang lebih agi iya ke mit nya ga nya ga manah endar daripada iya. Iya ga burak pemanah iya lalu lekat endar ati iya ba indu nya tadi. Apo ku iya berani enda sida tiga tu diau kediri diri baka tu apai indai nadai ka. Orang bukai nadai ka. Tang semina tiga tiga iku tu aja diau ditu. Pia ku kayung tu bejaku dalam ati iya empu din. Au pama ti sida nya deka ke bini aku neh. Nadai guna aku munuh sida nya. Manah agi ambi aku ke bini. Pia da ku ati kayung nya udah nya tadi nih nyu chelap. Terubah ka munuh udah nya nyu meda pemajik nyu ka ambi ke bini nya. Aaa nya ke puas ne tadi pia ke merati ka bala indu tiga iku nya tadi nilik ari seling dinding kayung lalu ngangau iya. Oi jadi rumah kita. Pia ka ngangau ka sida tiga yen tadi. Nya alai ninga orang bisi ngangau dia de orang indu lalu malik. Jadi jadi niki meh niki pia ku orang nya nyaut. Sereta tepeda ke kayung udah nya tadi indu nya perlu ngasuh iya lalu ka. Oh lalu kayung lalu nya kitu ka. Pia deh ko indu nya nganu iya. Orang indu nya lalu ngelalu ka kayung. Alit endar ati kayung tu ninga orang indu nya tak nemu nama iya nih. Apo sapa sida tu kini ku ati iya dian ga bejaku kediri weh. Ninga orang nya ti nyu nemu nama iya. Aku tara kala meda sida nya. Pia ku iya ati kayung tu tadi. Kayung enda nemu sapa bagi sida nya laban iya nya. Nya meh nadai udah ngasai kediri meda sida tiga nya tadi. Nyadi lebuh nya iya ke basah nya tadi nadai dasai ke agi nya enda nemu kitai nemu nyudah rangkai kini iya ke kena panjah ai indu nya tadi nyuna tingat kediri ke basah nya iya. Nya tadi laban nya ke nyu berunding ke pemajik indu nya. Lapa menyan agi basah kini tang nyinda dasai ke agi nya tadi. Nya meh gamal sida tiga nya daripada iya ti nyumbang manah nadai kurang kurang lebih ari pangan diri. uhh Ku ati iya din ari nya kayung perlu nudok kediri deruai. Iya lalu ngayit ke duku iya ba tiang lalu sangkuh iya dengkah iya ba tisi dinding semak iya ke dudok nya tadi. Pin banga lama iya udah duduk dinga iya nyau ngangau makai eh nyau nyau nama nya ngangau indu nya tadi. Makai kayuh makai kitai pia ku rindu nya ngangau ke iya ngangau ke kayuh. Dinya kayuh perlu tama ke bilik iya. Datai da bilik peda tadi pi nyenyapan mayuh lauk enda nemu agi. Tap Nadai ke nadai gaya da peda iya nya. Utai ke lawa tadi bansa lawa tak chukup magang da peda iya. Ku macam utai da nah ku rindu ne tadi. Makai makai wai kayung makai anang malu pia ku indu nya ga madah ka kayung. Kayung tu nyeling nyeling iya ngagai indu ke mit agi nya tadi. Ke mit agi gamal nya laban nya ga. Sigi ta dikerindu ke iya hari seduai dua iku nya dipeda iya peda kayung tadi. Enda tentu kenyang kayung makai alai iya perlu ngemadu kediri laban ati iya din nya tadi malu. Au nyadi jaku iya nya tadi nyu madah kediri nya. Kenyang makai tai iya nya ke bendar nya tadi. Iya enda sigi malu nya lah ku jaku orang. Orang tu sigi jaku sema kitai deh asuh. uhh Enti lebuh maya kitai makai pun jampat meh makai sanu amai baka ke peda makai makai kenyang ku udah umbas nya. Pia nya tadi nya alai orang nya disebut kitai malu temuai. Iya sigi amat ne nadai meh kitai tu iya ka makai inya ba ambi pia ne taja ka baka ni kati manah lawa dia nya tadi nagang diri entua nalai atua inya dengam dengam makai dia ne pia ne nya enggau basa kitai ti tua lama dia nya dudi agi nya mayuh agi ga tachah tua ne pia ku iya au. Nya alai baka nya kayung tu tadi malu temuai meh iya nya lapai enggai agi makai. Nya alai badu makai indu tiga iku enti lalu sama sama nunga kayung ke ruai ke. Mayuh macham utai di kerandau ke sida empat iya. Nyau selama lemai nya tadi ku cherita ne nganti mata ke deka tinduk. Nyau jauh malam pengelama sida ke betunga dia tadi alai orang indu ke nyau ngadu ke alai peninduk kayung. Au. Nyadi indu ke mit agi gamal nya tadi dipelaba ka kayung biak ari seduai dua iku nya. Nya alai indu nya tadi lalu nganchau tikai peninduk kayung. Nyau danjung ke orang indu uhh panggal mih tauka bantal tadi beri orang pua mih anchau ka orang indu nya dia manah manah meh utai ke kena iya tinduk nya tadi. uhh Tinduk kitai kayung. Pia da ku indu nya madah ngagai iya. Au tinduk meh wai pia ku kayung ka. Sida perlu ngali kediri ne udah nya tadi kayung ngali ba endur iya ke disedia ke indu nya tadi orang indu nya perlu pulai ke bilik ninduk kediri. Nya alai dia meh kayung tu tadi dah. Tanda kad nyadi ku nama nya nan tu nyadi kad tinduk mata iya nemu deh. Ka pejam pejam ke mata iya ai ka. Pejam-pejam ke enggai ka. Tak berunding ke indu tiga iku nya din da bilik din. Ati iya tubuh iya deruai. Kelih kiba kelih kanan kian tadi setanah-setanah. Au. Bendar iya ka mejam ke mata iya semalam malam-malam tadi lalu enggai ga nyadi tinduk. Iya meh kira nyau dini hari dah. Nyau dina agi dini hari dalam nya iya baka kitai baka diatu nya pukul satu pukul dua baka nya meh kini malam hari. Dia deh iya nyin tadi kira ke nyau enda letat ke iya pejam aku mata enggai pejam enggai iya angkat kayung tu tadi tama bilik nih ngabas orang indu. Dinga iya nyu munyi ke mata rutan kuruh sida tiga nya tadi tinduk. Apo jarang orang indu enti iya tubuh iya raras umas iya manah jarang bekuruh semadi iya nyu besai gemu nyu begunjuh nyu siga amat siga amat bekuruh iya. Tang tu enda nemu laban tu cherita da jalai nya tadi bekuruh orang indu nya dinga iya nya tadi. Ari nya uhh sila ke iya pintu begadai gadai enda inggar. Enda ulih tat ke iya meh nya ati iya dian tadi neh. Iya nya ke nyu berunding ke pemajik gamal indu nya tadi kayu tu nya iya ke nyu angkat ngayap ke bilik ngi. Datai iya da bilik peda iya te tiga iti ke bung indu da bilik dian. Nyadi siku ne tadi tinduk ba semak mua pintu. Siku nya ba tengah-tengah bilik lalu siku nya tadi dipeda kayung din deluan bilik din ribung inya tadi. Udah nya kati ku tu pia ku iya berunding lagi meh ni gayap ku tu ku iya lama orang empu jenuh dia deh iya berunding. Perening ke kiba perening ke luan bilik nyin peda deh ati kayung ti lalu bejalai ko anu iya. Kian ga ati iya balat agi merening agi luan bilik ti. Bejalai iya begadai gadai bejimat jimat tadi ngelawa kibung indu ke ba luan bilik ujung bilik din. Datai iya din lalu sila ke kibung. Sila ke begadai gadai lalu duduk iya semak kaki orang indu nya tadi. Dia dia nya lalu chuk iya ti mimit tunjuk kaki orang indu nya tadi. Nyadi ba penulis tu iya madah nya getil. Nyadi aku muai jaku getil nya ka bebisa jaku getil tanam macam ti kitai begetil kadang ti sesalah bedarah ya. Anang agi inya ngayap ke tu nya alai alus agi iya sepi aku enda neh. Enda chup iya tua mimit tegu rebak tunjuk kaki. Baka nya ko saki ngajar suba madah ti ngayap nya enda tau kasar enggau indu pia sigi tepegai tua ba tunjuk kaki. Ni bala kita ke mending ke cherita tu. Bisi ampit ngayap kita ba pengidup kita suba agi diau ti rumah panjai. Lepa nya nadai ne tau kai semua pelaba aku diatu nadai sekali 100% asai sepi aku meh iya. Dia deh indu ne tadi sepi diri te bisi ne tegu orang ba tunjuk kaki iya indu nya lalu dani iya. Nama deh tu kayung pia ku rindu nanya iya nya tadi. Au aku meta pia ku kayung nyaut orang indu nya tadi. Orang indu nyu liau liau pemurak weh deh peda kayung ba majik iya kena banding api ke diluar nya tadi. Uhh nama deh berandau meh seduai iya dia nih semalam malam malam nya tadi. Orang indu sigi enda muru iya. Nama deh enda nemu aku ngujung ke jaku tu. Mayuh meh utai iya ditanya ke kayung ngagai orang indu nya tadi. Sapa orang bala sida nya meh pia ku iya. Au laban aku tu enda nemu eh sapa nuan tu deh. Pia ku kayung nanya iya. Nya indu te lalu madah ke iya. Nya seruai ke ba jalai bansa deh nya nya menyadi aku. Nyin iya ke semak muh pintu nyin ah. Terubah bansa anu tadi nya menyadi kami tuai nama iya Laramati lalu nya ka ba tengah bilik nya iya ka enda jauh ari aku tu uhh. Nya nama nama nya menyadi kami ke lumur dua tuai nama iya Lara Mata. Pia ku indu nya madah ka kayu. Dai Di sapa nama andi dau ai. Kati alai nuan tak nemu nama aku dah. Pia ku kayung nya tadi udah iya madah ke nama menyadi dua iku nya. Ingat ke nama nya dah Lara Mati enggau Lara Mata. Belara belara lara nama orang nya. Nemu kitai nama bansa tu neh. Dinga manah. Aku biak endar madi ku iya nama aku nya Lara Manis. Apai enggau indai kami nadai udah mati kedua dua di Pantuk Belalang. Neh pia ku indu nya neh. Tak lara mani manah amat nama nya. Iya ga pemadu bajik ari ke seduai dua nya tadi nama pan lara manis mega. Tau dangkat ka nama tu bisi nama kitai mensia idup tu bisi nama lara belara manis kini. Jangka ku tau nya aku bisi anak indu uchu indu ka ku angkat ku tu dah tau lara manis. Ok apai seduai indai iya udah mati pantu belalang pia ku indu nya madah ka kayu. Nyadi aku endang nemu nama nuan kayung uhh sigi nemu aku pia ku indu ne tang nadai iya nadai madah ka kebuah. Nyadi nyau ke lama lama tadi seduai ke berandau ke udah uhh kayung ke ngayap nya tadi dah dia nyalai kayung lalu nanya iya kati ku aku tu duai legai aku tu kayu penduk ti dasuh nuan pulai aku tu ka pulai tang ti nuan asuh aku pulai nya awak aku nya lalu tinduk ka. Pia ku kayung. Tu sigi jaku orang ayam tu. Ya. Tau da pelajar ke tang meh kitai nadai ngayam agi diatu. Ari nya tadi uhh ti nuan ngasuh uhh pulai ti nyema aku ngasuh nuan pulai. Ku mai dih lama enggai ga aku. Ti aku mai nuan gali. Ku mai nuan nya lama nganti ga. Pia ku saut orang indu nih. Ha nama ku yang jaku iya baka nya. Nemu magang kitai nih. Nya alai enda nya tadi indu lalu bejaku baru ku enggau iya. Ti nuan amat enda ngayah ka aku kayung. Amat deka jadi enggau aku au. Gali mentua, tinduk mentua nadai nya beleman. Nadai mayuh macham aku tu. Tak pegila pan nuan kayung. Nuan nya enda mindah nuan. Kingat ke. Ti nuan dah begulai enggau aku tinduk malam tu. Nuan nat kediri ditu ba peninduk tuai ditu. Anang mindah ke buka bukai. Nyadi kami menyadi pegila tumu kami tu ka turun. Turun ngiga ulam, ngiga pemakai kelawa kitai. Nyadi nuan ingat ke jaku aku. Anang mindah sekali-kali. Utai dempa ditu iya bisi mega magang da dapur dia. Anang tusah nuan. Utai nya udah mansau magang nya dia. Pia ku Lara Manis bejaku madah ke kayung nya tadi. Ooh andal ati kayung. Ninga jaku orang indu tadi tak manah penapat. Au meh enda ku mindah da ditu meh aku ila nganti kita ke datai aku nat diri. Udah lala endar aku tu udah bejalai dua tiga hari tu enda nemu pengelama tu udah. Aruh iya aku tu ka tat diri dulu belelak dulu pia ku kayung bejaku enggau endo lama manis ne tadi. Nama ti indu meh kayung enggau indu nya tadi ke benama Lara Manis dia ne laban malam pan nyau ka dini hari. Hari nya mata kayung tu tadi nyau ka endar ti indu. Laban ne lalu nadai ti indu semalam malam nya tadi. Aaa iya meh kira nyau kerebak tawas nyau meh sida tiga menyadi nya tadi nurun turun. Kayung laban ke udah buntau semalam malam nya tadi dia iya tak tinduk jenak endar enda nemu utai kenu iya nya tadi. Kira nyau tengah hari engka nya nyentuk ke iya nya enda nemu sida tiga nya nurun kini. Nyau tengah hari alai kayung tu baru iya dani. Pak pengelama iya ke tinduk enda nemu diri ke tinduk nya tadi. Engka sida tiga nya pan nadai mega madah ke iya nadai ngerak iya kini. Lebuh sida nya mindah. Nya alai dani mih iya nya tadi. Peda iya tak di endur iya ke tinduk nya tadi. Tak ba ujung dan kara. Dia dia nya tadi. Eh ke endur iya gali tinduk nya tadi. Peda iya dan kara nya jurai amat. Dia endur iya. Dinga iya udah nya tadi burung enda nemu agi nyu richah makai buah kara laban kara nya tadi benung mansau. Rinda amat kara nya dipeda iya. Nya meh dia iya nya tadi uhh nyau berati orang nya tadi kada ne makai buah kara tu kedempa sida iya pia ku iya. Apo mati meh aku tu deh da kedua antu ti bansa tu. Ni bejalai aku tu nya nurun pia ku ati iya jaku dalam uhh ati diri bejaku kediri. Dia meh kayung tu tadi lalu ngerayap iya begadai gadai gadai. Iya bepakap ba dan kara yen tadi ngelawa pun dan kara nya. Datai ba pun dan kara dia iya meda duku ke dikait ke iya ba puting dan kara nya. Sangkuh iya ba selepak dan kara nya. Ambi iya sangkuh jengkau iya duku iya nya tadi iya perlu ngiga jalai nurun pulai ke tanah. Peda iya bisi anak kayu uma siap mesai ngembar uhh kara nya tadi datai uhh puchok kayu nya deh datai ba iya ke bediri ba dan kara nya tadi. Nya alai kayung iya nama iya kayung pa lalu nguji nurun anak kayu nya tadi ke tanah ke. Tau datai iya da tanah iya lalu belalai legi sida tiga nya sepi diri. Huh sida tiga pulai legi sida tiga nya kesumpit ke bunuh sida tiga nya legi. Kapa enda mati meh magang antu jelu sida tu. Udah beduan aku. Pia ku tudah kayung tu muchau gut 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 belalai ba pun kara nya tadi. Tenyu berubah ka munuh nya baru ga iya. Iya udah buya indu ke min nya iya. Anak anak ingat kita. Uya mari nyau lemai weh. Dinga kayung nyu rami baru puchok kara nya tadi nyuba balik. Sida tiga nya pan pulai turun. Paman nuan wai bisi buah tayul dua igi. Hah. Hahahai wai. Pia ku ketawa. Indu nya dinga iya. Dua dua iku nya ke engkakah ketawa nyu nyelekai dinga iya. Ketawa nya tadi sereta enggau jaku orang meh nya da dinga iya dia. Lagi lah gamal kita nya nemu nyelekai nemu aku sapa kita nya pia ku kayung jaku dalam ati ti sepi kita. Huh pia ku iya tilik tilik iya weh. Dia ari nyuka salah kelala. Nyu silau bendar. Iya meh datai siku iya ke dulu ne tadi iya ke tuai agi tak ada enda ke chamang kayung ada tuju ke sumpit ne. Sumpit kayung benung niki tangga. Tangga nya tadi deh da peda nyu bebali utai nya dia laban puchok kara nya nyu nyadi rumah. Sumpit kayung nya tadi. Kena perut eh. Dinga, dinga enda lama iya ke kasak eh. Iya perlu merentum labuh. Mansa ga siku ke lumur dua nya tadi sumpit kayung baru kena. Enda lama dia ke kasak ke peda merentum ga labuh. Datai da tanah. Peda kayung tadi. Tak nyadi jelu. Peda iya tak jelu enturun eh garing-garing bangkai nya di tanah dia semak iya nya tadi. Meda menyadi iya dua iku nya udah mati dia dilara manis tu tadi lalu ngiga kayu. Iya perlu ngekuk kenu iya nya tadi nya. Nyu bebali iya tadi kok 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 ku iya. Lara manis tu tadi ngagai kayung. Tak rari meh kayung ah. Enda bapai enda bindai udah nya tadi nyu tabun tabun kayung rari malam nya tadi. Au pala dulu pala suar kaki dulu kaki suar. Iya meh kayung tu tadi semalam malam nya antu nya masih da dinga iya entudi iya bari hari ngiga iya. Engka nya bau iya ulih sium iya dah. Tegar agi iya rari tegar agi ga antu nya asal asai nyuka datai ba semak iya dia nemu ne. Nya meh seruai iya tadi semalam malam begagai gagai pangan diri iya lari indu nama nya semampai munyi ngekuk da belakang ngagai iya. Nyau bebali nyadi ko liar tadi. Pia iya bedau nyebut jaku liar nya agi kok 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 pia aja. Nya tadi nama udah nyebut te siti nya ulih iya ku orang ku cherita orang tuai meh nya. Naka nya udah utai da dinga kayung nya dinga iya. Au iya meh hari nyau kelama lama lama seruai ke pusin begagai gagai pangan diri nya tadi nyau manggai ngagai hari penyukat tawas. Indu antu nya tadi lalu ngangau pinta enti kayung. Enti ku kayung enti ku kayung mati aku kayung mati aku ti nuan nya enda nganti aku. Enda aku ngachau ti agi dah. Nadai ku ngachau nuan. Enda aku nyadi antu agi. Kayung sinu ka aku enda aku nemu jalai aku tu ngidup kediri kayung. Pia ku lara manis tu rauh rauh ngangau da belakang dia. Ngangau ku kayung pinta enti iya. Heh ngai aku. Beri terus peliar aku nempa deh. Kapak aku ko dek keduan deh nya dek meli ke nuan agi. Pia ku kaul nyawa dia. Enda kayu enda jadi enggau aku meh. Jadi tuan kayu enda aku nyadi antu agi. Paras kukut aku ulih nuan. Awak ke enda tau ayan agi. Ti nuan amat ka jadi enggau aku. Pia ku indu nya neh. Kerah minta enti kayu. Ninga indu nya tadi tak keras minta enti iya kayu palung tu. Lalu ditangkap iya jari indu nya tadi lalu sintak iya duku iya tak lalu ditetak iya semua kukut jari indu nya tadi nih atas batang kayu dia. Nama deh darah inyo enda nemu agi nyu bebichai darah uhh tunjuk indu nya tadi nih nyu dikempat iya tetak kayung. Udah nya tadi Indu seduai apan lalu ngetu dia lalu malut tunjuk indu nya tadi laban iya kebalap darah ne jari indu tu tadi darah tisil kayung iku sirat iya nya kena iya malut tunjuk jari indu nya tadi. Udah nya uhh tunjuk uhh jari lara manis ne tadi pan ne nyundap darah agi udah dibalut enggau ujung uhh sirat iya ke diketas iya nya tadi. Nama badu mih indu nya agi nyadi antu da nyau nyadi mensia baka kitai tu udah tak kayung kukut. Jadi meh seduai iya lalu sama-sama pulai bejalai udah nya. Bejalai seduai ari nya tadi nyau rembus ba menua ke dikumbai orang Ulu Pituh. Angkat seduai ari nya belunggang ke Bau Iya lalu rembus ba Sanga. Angkat ari Sanga belunggang ke Lijat lalu ngili ke Lijat da nya rembus ba Ai Julau. Nya kaya kuyang menua nya dia. Mudik seduai iya datai ba rumah sida Kayung ba bukit sigi entara Ulu Julau enggau Ulu Kuji. Datai seduai di rumah deh. Nama deh. Gaga mapai ngundai Kayung tu tadi meda Kayung tu nyau mai bisi nama nya nyau bisi mai bini ke iya uhh kena sikat giga iya ku jaku. Nyadi indai Kayung lalu bukai guai meh mega iya tadi ngancau ti ke bilik indu perlu tama ke bilik ka Kayung lalu nudok diri neruai. Lemai nya mayuh orang nunga bini Kayung. Orang laki nunga Kayung deruai. Nya meh sida nyu nanya ke berita Kayung mayuh cherita tusi iya entari munyi aku ke nusi cherita tu ngagai kita meh nya. Nya ku iya. Au laban uhh sida iya lebih agi ke nanya dini iya bulih bini iya nya tadi. Indu nya aku meh nyadi belalai ke nya ku ku iya. Awak kita nemu indu antu. Tang taja iya nyindu antu. Tang iya nya diatu nya kita nirau ati iya udah nyadi kitai mensia. Laban iya enda ulih bebali nyadi antu agi. Bala madik iya dua iku udah udah dibunuh aku magang. Kedua dua mati. Dua iku indu. Nyadi iya tu enda laban iya nya pinta bai ke bini aku. Enda nemu jalai idup agi pia ku iya. Nya alai semua kukut iya udah ku kempat mega. Nya dikebuah iya nya badu nyadi indu antu. Ku Kayung nusi ke sida serumah uhh pasal nama nya pun penatai bini iya tadi. Nama ne nemu orang udah nya pasal cherita Kayung tu, Kayung ke begulai enggau bini iya nya kira dua ku cherita udah nya tadi nya nyadi bini amat iya meh nya. Nya dua tiga taun udah nya tadi. Endur bini apai lalu bisi tubuh udah nya. Nyau kedua bulan tiga bulan nyau manggai anggai tujuh bulan kandung bini kayung tu tadi nyau mansang besai ke ke sebesai nyau chukup bulan dia deh iya lalu beranak. Dia sida kayung serumah semua sida ke lelaki nurun ngasu ari nya lebuh maya bini ke beranak nya tadi. Tumu pagi sida iya nurun ngasu. Enggau mega magang semua sida ke lelaki nurun sehari-hari nya tadi. Semina apai Kayong enda enggau orang nurun. Apai ke benama Imang nya deh. Ka semina siku iya aja lelaki enggau sida enda enggau orang ngasu. Ringkai lebuh maya nya penyu tuai ga. Iya pan dia ga. Au. Nya alai leka ke kitai cherita sida ke ngasu tu tadi enda lama kitai nya diatu ngenang cherita bala Kayan ke ngalah ke sida Ringkai nya tadi bala munsuh nya datai. Nyadi bala Kayan ke betuai ke Long Mering tubuh sida bisi tujuh iku. Datai ba rumah sida Ringkai nya kira iya tengah malam. Tang malam nya bala Kayan nya tadi enda lalu ngalah ke rumah nya laban sida iya nganti hari nya tawas. Nyadi bala sida Ringkai serumah endang nadai nemu munsuh tu udah bisi datai ka nyerang sida iya. Bala Kayan kenu ku cherita deh enda tinduk semalam malam-malam nya laban sida iya nya nganti hari tawas alai sida iya deka ngalah ke rumah Ringkai nya tadi. Nya meh bala Kayan belalai ba hari ili uhh penaik sida Ringkai tu tadi. Iya meh hari tawas bala sida Ringkai serumah pan uhh udah mega inya nurun ngasu nadai orang dia orang ke lelaki. Semina ga bala orang ke indu enggau ke mit sida tu tadi bedau ba rumah nya enggau apai Kayung ke benama Imang. Laban ke nyu tuai deh enda enggau orang nurun dia nya tadi ngasu tauka begiga sehari-hari nya tadi. Dini ditudah nemu nya bisi munsuh ka datai sehari nya sida ke ngasu nya. Ngasu meh nya. Au udah nya tadi dah. Bala Kayan perlu betiki. Betiki sida lalu ngalah ke rumah Saringkai tadi. Ninga munsuh bisi datai, Imang tu tadi lalu muai diri ari ujung bilik lalu belalai ba dalam lubang kayu pengerawan sekayu. Iya kena udah rebah garing-garing enda jauh ari baru rumah. Enda munsuh tetemu ke iya, sida iya enda nemu dini alai imang nya. Laban udah tama lubang batang. Nama deh munsuh niki ari tangga uhh setak tadi tak nadai begalau-galau tak deh pantap sida semua bala indu nembiak dalam rumah nya tadi. Ni digasak sida iya abis kenu ku cherita. Semua sida tinggal di rumah nya tadi tenyulus rumah Ringkai nya tadi. Semina Imang aja agi idup enda temu munsuh laban iya ke belalai ba lubang batang enda jauh ari tisi rumah iya. Udah alah rumah tadi bala munsuh lalu pulai baru bebai ke pala. Tak penegar sida iya meh nya mai pala uhh bala beketan dia tadi. Kira iya tengah hari datai orang ke pulai ngasu tu tadi. Ninga rumah tak sunyi. Peda sida iya tadi saringkai tak becherayan darah. Darah tadi ba jalai penaik dia. Udah mupuk irau ati sida iya. Datai sida da rumah meda rumah tak nadai siku agi mensia. Tak tawas baka ke udah derejang nadai meda semengat mensia sebelah ruai. Ninga orang ke ngasu nya udah pulai baru imang tu mansut kediri ari lubang batang enda jauh ari baruh rumah iya. Nya baru iya nusi cherita bala munsuh sida Kayan tu tadi ngalah ke rumah sida iya. Aku tak se semadi aku nya belalai. Nya kebuah aku tu agi idup ti aku nya ulih giga sida iya ambih meh kami aku tu mati lu selalu kitai serumah. Pia ku iya. Madah ngagai sida ringkai tadi. Ninga tusui mang tadi bala sida ringkai enggau kayung tu pan tadi lalu berumban sida iya lengka ke utai ke ulih sida iya tadi lalu nyidi baka munsuh ngili ke julau. Nyadi bala kayan tu tadi datai sida ba teluk lubok siti lalu ngetu dia. Lalu betegaring gali nat kediri. Nyu tinduk sida nya tadi laban udah buntau enda tinduk semua malam tadi. Datai bala ringkai enggau kayung tu tadi dia nama nya tadi dinga seduai bala kayan ne nyu bekenterun kuruh. Jenak amat tinduk. Sida nya tadi subuk seruai iya bala bukai tu agi nganti dudi gadai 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 semak ke semak iya meh datai ba bala kayan ke benung tinduk nya tadi seruai perlu sama mepak bala kayan nya meh tujuh iku. Nama deh nadai siku sida nya idup ku cherita tak abis da pepat ringkai enggau kayung nya tadi seruai aja. Enda ngengalau ke orang. Nya alai lubok nya dia lalu dikumbai orang lubok kayan. Laban udah endur kayung seduai ringkai tu munuh bala kayan iya ke nyerang sida iya maya sida ke begiga. Nyadi menua ke dikumbai lubok kayan tu ba ai Julau ari ulu rumah Dundang ke diatu. Udah seduai tembu bepumpung kepala uhh munsuh nya tadi seduai iya lalu pulai. Bebai ke semua uhh pala sida serumah iya ke udah dipumpung kayan nya lalu enggau pala pala kayan nya meh dibai iya tujuh igi pala kayan nya dibai seduai iya. Datai seduai ba rumah ke dikumbai Lubok Kelindang tadi seduai iya lalu numbak ke semua pala nya dia nya alai menua nya dikumbai Pendam Kelindang laban udah endur beketan numbak kepala. Lalu datai ke sehari tu pendam nya nyau nyadi ka pendam besai sida di rumah awang. Au tembu seduai iya numbak ka pala dia tadi seduai lalu pulai mai pala sida serumah. Lebuh ke nyimpan pala ke dalam uhh lubang tadi sinu ga ati kayung meda pala bini iya enggau pala indai iya. Tang nadai ku enggau meh. Nyau. Iya meh nyangka nya tadi indai iya udah nasit. Pia meh ku ati tundah tuai nih. Nadai purih meh kayung nya tadi anak iya ke enggau lara manis uhh antu enturun nya tadi laban nyu mati magang dipepat bala kayan neh. Datai sida derumah sida lalu nama nya ngulit ke semua sida serumah ke udah mati dibunuh munsuh. Maya ngentas ulit ku cherita sida serumah lalu beketas ba tinting bukit sigi. Entara ulu uhh Jerunau enggau ulu Kuji. Datai sida iya uhh dia lalu muai semua utai ke jai meh kena uhh ninggal ke ulit tu tadi. Sida iya lalu bekempat ke buk dia lalu bepapal ke kukut kaki kukut jari sida iya ninggal ke gari sirat enggau semua utai bukai ke udah kena sida iya ngulit. Nyadi pengelama ulit sida iya setaun sekumang ke ngulit nya tadi sida serumah nadai mindah ke bukai nya meh alai menua nya tadi tinting ke udah endur sida iya ringkai tu tadi muai ulit dikumbai orang lempa ulit datai ke sehari tu. Menua nya di uhh temu lalu dikumbai lempa ulit laban udah endur Bala beketan kelia nya tadi ngetas ulit sida uhh sida iya iya baka sida kayung sida ringkai tu tadi. Tembu sida iya nya ngetas ulit dia dikayung enggau apai iya imang lalu pindah angkat seduai iya ari endur rumah nya tadi ke dikumbai Temawai Alah laban udah alah. Diserang Kayan, seduai lalu pindah ngili ke Julau. Datai seduai ba uhh menua Nanga Kabo, seduai lalu diau dia enda lama ba uhh rumah tuan ke diatu. Ukai seduai diau ba rumah tuan nya enda tang rumah tuan nya ke diatu ba uhh endur seduai ke diau nya tadi. Nya ku nya angkat seduai mapai ari nya. Laban seduai enda lama diau dia, seduai lalu diau berumah ba Tinting Ulu Sangga lalu uhh Ulu Luba, Luba Antu uhh pia nya ku iya. Nyadi dia bedau temawai seduai bisi bawang temedak kemayau ba temawai nya agi bisi diatu ku orang ba Ulu Luba Antu tu tadi. Agi bisi dia semua utai nya ke dek kumbai orang nya tadi batu kayung laban ba lubang batu nya uhh seduai iya tadi alai seduai iya ngulih ke ikan keli ku jerita lebuh maya ke diau dia nya ba lubang batu nya tadi nya kumbai orang nya tadi lubang batu kayung. Pindah baru ga seduai ari nya seduai lalu berumah ba Tinting entara Ulu Bawin enggau Ulu Sangga. Kada kumbai orang nya tadi Tinting Gernis iya ke diatu. Nyadi Imang lalu mati deh dia kenu iya mati tuai meh tuai amat amat iya. Tang Kayung tu pindah ke Ulu Pakan. Nyadi ku jerita tadi orang ke nulis surat tu nya uhh Luang anak Ibat ari rumah Luang di Sungai Jawong Ulu Julau din nya tadi. Iya enda nemu dini endur iya tu di Ulu Pakan din nadai nyebut nama menua iya. Uchu Ichit Wit Kayong tu bedau agi bisi agi ulih ngiga kenu ku cherita sida tu deh ba menua sebelah Pakan nya dia. Nyadi ringkai tu tadi lalu parai tuai lalu di lumbung ke orang ba bukit kalai sida iya ke berumah nya tadi. Nadai pindah agi iya. Ba bukit nya mih iya. Nya alai bukit nya iya ke dikumbai sida uhh ngelumbung iya nya tadi nya dikumbai orang Bukit Ringkai. Lalu mengeris kalai sida ke berumah dia ku jerita nya agi bedau datai ke diatu. Ya gayu amat mengeris ne dah. Bedau tumbang bereti nya agi idup iya. Au ti bisi nasit uhh nya mai baka nya tadi kitai ngabas baka ni gaya pendiau mengeris nya pia ku udah endur bala beketan tu tadi diau kelia ngerari kediri diau ba puchok mengeris din enggai ke diserang orang. Ya nya alai bala mayuh nya ngujung ka cherita Imang tu abis ba tusun ti ke 12 tu. Terima kasih ngagai kaban kitai Luang anak Ibat ari Rumah Luang di Sungai Jawong Ulu Julau. Ke udah magi kitai ngena cherita Imang tu kenyau ari pun suba nyentuk ngagai iya ke nyenda dinga kita ba tusun ke 12 tu. Kai ambih uhh jerita Imang tu kati dah nama cherita kitai dah. Jadi nganti ku ngiga ngerepas utai sebelah teluk dia meh. Au dinya kita ninga ke iya ba cherita kitai nangkan ke tu uhh cherita imang ba tusun ke 12 tu uhh didinga kita nya hari enam au sehari tu. Nyadi hari minggu nya ila uhh pegila kita akan ninga ka cherita keterubah iya da punggal aku ba tusun ke satu tang nama cherita nya. Anu ga dulu au. Nganti ku ngiga nya dulu mayuh cherita nya dia tang pemanah enggau penyai iya nya nemu lah ba pangai baka ni ku gaya cherita nya dinga kita ok terima kasih meh mayuh ngagai bala kita nyadi diatu aku meda nyau mayuh semayuh cherita cherita tuai ditabur ke ba uhh sebelah youtube da ari channel channel orang bukai ni enda mayuh te nya merindang ati kita neh au. Lalu nangka tu dulu mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cerita rindu didinga Oh Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu Ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat. Sama.